sa amang kakabsat ti panagserbi tayo, kadagiti kakabsat tayo, iso ti kamurunaan itibiyat tayo. Ti relasyon tayo, kadagiti kakabsat tayo, kinti Apo Diyos, iso ti kamurunaan a misyon tayo. Dagiti sagot ni inted na kada tayo, makasar dagitoy, apat daydayaw, panangitan o tinadan na. Iti na santo na misa, bigbigang tayo kayo nga dagiti kasapasol tayo, dagiti dibdot tayo, nagkurkurangan tayo, pagbabaw yan tayo ila, yan tanay mamagi tayo, kay Diyos manang aasi, kan managayat. Itinapakong babaanakan ko na tayo, agkon besara, iti Diyos sa manangagay namin, kaya kada kayo may kakabsa, asya nakabasula, iti panunod sa uwalamit kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko na iso at pagpakasya ken Santa Maria nanay na Birhen kadagiti amin ng Angeles ken sa santos ken kada kayo may kakabsa ta ikataan sila kumati ang tayo na Diyos pasya na tayo kumati man nakabalin na Diyos ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo ititiyak nga agnanayon. Amen. Diyos
Kung mararat tayo, O Diyos, iparangmo ti pudno nga insurong kadagiti na iwawa, tapno iturong mo ida itidalan mo. Ipaay mo kadi kadagiti na ikambing iti na Christian mo na pamati. Laksidad dati amin na maibusori ti pamati da, kahit ti mayataday ti anuruten da. Gapuken ako nga Iso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Umuna ang maibasa. Daytoy maibasa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Masapul nga agtulnog kayo ken kuana, ket tungpalan nyo dagiti amin alinteg na, akas na isurat iti daytoy alinteg ti panursuro na. Masapul nga agsubli kayo ken kuana iti amin na puso ken kararwayo. Saan na narigat at tungpalen daytoy abilin, nga inted ko kada kayo. Diyo po na asaan nyo akabailan. Saan na iti tangatang tiyan na. Saan ang masapol asaludsuden nyo? Siya sino ti mapan mangala sa jay, tapno mangyeg ken tungpalen ni. Saan met nga day ti balasiw ti taaw? Saan ang masapol asaludsuden nyo? Siya sino ti mapan mangalay ti balasiw ti taaw, tapnuyeg na kada kami, ket mangyeg ken tungpalen ni. Adda kada kayo ket mabalin nyo nga isao, isot ka po na atong palen nyo. Ti isao ti Apo. Agyaman tay Diyos. Saan mo responsoryo? Dagiti agdaydayaw iti Diyos maparegtada. Dagiti agdaydayaw iti Diyos maparegtada. Pagkararat ken ka o Apo, sumungbat ka o Diyos, iti kayat mo a tiyempo. Gapu iti ayat mo anay daklan, gapu tatong palem ti karim amoy salakan. O Apo, iti kinaimbag ti agbalbaliw nga ayat mo, ipangag na. Ngem nakakasyak ket matutuo ka, arayaten na po Diyos, ket isalakan na. Agkantaak tungag daydayaw iti Diyos, ipakaamukto ti kinatanok na, babaen ti panagyaman ko ken kuana. No makita daytoy dagiti maidadadanes, agragsakda, dagiti agdaydayaw iti Diyos maparegtada. Ta dagiti nakurapay ipangag na ida, ket daglagipen na dagiti na ibalot at tattao na. Ta isalakan to ti Diyos ti Sion, ket bangunen tumanen dagiti ili ti Huda, pag naedto sa jay dagiti tattao na, ket dagikuendan to dayta adaga. Tawiden to dagiti kapututan, dagiti adipen ti Diyos dayta adaga. Ket agnaedto sa jay dagiti agayat ken kuana. Dagiti agdaydayaw ti Diyos maparegtada. Di maibasa na adaw inisura ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Ni Kristo ti pudno anatawan isaan ang makita a Diyos.
Isu ti inauna nga anak. Isu ti katatanukan kadagiti amin a parsua. Tababaen ken kuana, pinarsua ti Dios dagiti amin nga adda ijay langit ken ditoy daga. Dagiti makita ken saan a makita. Agraman dagiti na espirituan apan panakabalin. Trono, panagturay, kinatan-ok ken bileg. Pinarsua ti Dios ti intero alubo. Babaen ken kuana ken maipaay ken kuana. Addan ni Kristo sakbay dagiti amin abana. Ken gapu ken kuana. Naurnos da iti lugar da. Iti panakipagmaymaysada ken kuana. Isu ti ulo ti bagi. Kayat na asawen ti iglesia. Isu ti pagkapuan ti biyag ken ti bagi. Isu ti inauna nga anak, anapagungan, tapno agbalin kayo akatantukan kadagiti anak. Taing keddeng ti Dios nga agtaeng iti anak. Ti naan-anay a Diyos ti Dios. Ngarod, babaen ti anak, keddeng ti Dios nga isupli ti isu amin ken kuana. Ket babaen ti anak na iti krus. Agkapya ti Dios ken ti isu amin ditoy daga ken sa ilangit. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti maypaay ken kao Apo. Ti magder ti maysa a maestro ti lintek amang suot ken Jesus. Maestro sinaludsod na anya ti masapol nga aramidek tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Anya ti kuna tinasantuan na surat kinuna ni Jesus. Anya ti panangawat mo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin na puso, iti amin na kararuam, iti amin na pinsap, ket iti amin na panunod mo. Ken ayatem ti kaarubang kas ti bagin, insungbat ti maestro ti lintek. Husto ti insungbat mo, kinuna ni Jesus. Karamidem daytoy, ket agbiag kanto. Ngem kayat ti maestro ti lintek di kalintegan ti bagina. Isod gapuna ang nagsaludsod manen ken Jesus. Si asino ti karuba. Si mungbat ni Jesus at damay sa tao ang nagdapo ijay Jerusalem ket sumalsalog ang mapan ijay Jericho. Sinanegdag iti tulisan. Innala amin nga adda ken kuana agraman pagan-anay na. Kinagkabilda sa adda pinanawan adandanin matay. Nairanaman ka sumalsalog sa jay may sa apagi. Idi makita na day di tao linisyan na. Ket intuloy na tinagna, si malog mo sa jay ni may sa alikita. Inasitgan na ti tao, ket kinita na. Kalpasan na linisyan na met, ket intuloy na tinagna. Ngem limagas mo sa jay ni may sa Samaritano nga agdi biyahe. Ini makita na ti tao na asyan ket kuana. Inasitgan na, ket sinapsapon na, dagiti sugat na ipilana ken arak, sana binedbedan ida. Insa kay na impan iti may sa pagdagdagusan anang taripatuan na kenkuana. Kabigatan na nangalay iti dua apira ket inted na iti agpadpadagos. Taripatuem kinunana kenkuana. Ket inton agsubli bayadat to amin a magastom.
kinunangarod ni Jesus, iti pa nagkunam si asino kadagiti talo ti pudno akaaruba, dahil tao asinaneb dagiti tulisan. Dahil di nang nga asikan po na insumbat ni Maestro Pilipet, kinunan ni Jesus, in kangarod kat aramidan met ti kasta. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayon repay kento. Good morning. Morning ako. Siya atawan pimosay kabayatan ti kaawang ko. Ay, ayan na. Ayan na. Hindi, nabali at least may nauray na tayo. Ano yung muling karkarara? Ay, ha. Na yan na ganan very striking. Nagmayat dito'y bubungad na dito'y salmo responsoryo tayo. Una na, dagiti agday-dayaw iti Diyos, maparegtada. No amirism tayo jay, dagiti mapankin ko na, kasla, adarak o, adaraksa, adarekta, naalipta, nalaing. Gaya ti kayak na nga sa unday jay. Kano ti panagbiag tayo, nuhaan na para gini Apo Diyos, sigurado at liday ka. Kasano nga ti panagserbi tayo, ti pa'y aramidan tayo, kahaan na para gini Apo Diyos. No ti aramid tayo, iti pamilya tayo, iti amin, kadag iti trabaho tayo, no paralaan panagserbi, kino at danayon na para bagbagin, ang kanapulos na agbalin ang naragsak. Tahaan, agbalin ka nga pleaser, kung tayo, dahil pang magusto. At trabaho ka, tapno mapagusto ka, tapno kayat na ka, kanapulos na agbalin na naragsak. Nagtrabaho ka, tapno maitantok diya katataong, haan nga pulos na agbalin na naragsak. Iso nga no ti trabahon ka maipangkin ni Apo Diyos, iso diya ti agbalin poon ti ragsak. Ang dahil may Ebanghelyo tayo, at maya, ada Maestro Tilintag, sinalutsot na, Apo anya ti aramidag, kung nanatap no magunod ko, ti biyak nga agnanayon, kas ano may salakan, diya ti another translation na, anya ti ko na tilintag, kung namo ni Apo Isus, binalos na, ayatom ti Apo Diyos mo ti amin na pusong amin, kung nana, kin ayatom ti pada matao, kas ti bagin. Kung na ni Apo Isus, aramidam nga ro, tapno maadang ka ti biyak. So nga di pa na kaya, iso di magtag ti biyak, kung na ni Apo Isus, sinalutsog man na dito'y Maestro Tilintag, sino ti kaaruba? Testingnan na nga rin ni Apo Isus. Sa lutsog din na, no kaya na disirip na. Natingkas na, sino ti kaaruba? Inted na dati pangarig, ano ti pangarig inted na, the Good Samaritan. Kasama kayo ti Good Samaritan. At may isang nagbibiyahe, hinul up ti taga-anggid mo no taga-kalangkwasa, tinaladahanin na bato na, kinagkabil na, gingganan nga dandanin matay. Inalada amin, 5 basti pati, sumalsalog from Jerusalem to Jericho. Pinakita di pati, kinita na, linitlikan na. Maikadwa libita, anya ti libita, dagiti family ti, dagiti kapututan, dagiti agpadi. Haan na sinagsakid, nakinita na lang, lip-lip-lip. Data nakita na ito sa Samaritano, haan na nga kapuli, haan na nga kabangmati, danggan na ito sa Samaritano para katakwada iso tinangagas, binagbadan na, linanaan na, impan na ipangagasan, ikan na pa iti kwarta, ipatinanaan na. Kakunan ni Apo Isus, kinuha na sino nga ron, ti akin kaaraw batata, dahil na ang tulong kinuha na. Sika-sika yun tayo. Tumuna. Apay di padihan na sinatin interculture. Di padi numagmag na numapan agserbiso na. Han mabaling umigkan ng runa nagdadara. Tahaan nga mabahidan hantong nga maikari nga agserbi ang tarda. Isong alinikli ka na, that is profession. Profession na din yan. Tanong nakaigdon, di dara pinagbalinda namin na literal. Kala ko man na tayo hanggang mabalik at serbi di altar, no, kimabil ka, tatayo punta kami mga papadi, no, kimatay ka, no, bimagsol ka, bibubog ka, namulitang tidara, di imam kunana, haang-amay ka rin. Kasi yun, kanyang nga isutan nagbalit na literal, amin puntan na dara,
madimot kan kadakwada. Iso nga di pa diha na sila sa leader, tamabalin nga mapan agserbi di altar haanin nga makapagserbi. So na, may kadwa libita, anya di libita, nagiging Levites, kanya da, yan, balin na ba di? Dynasty, political dynasty, no kapututan na katipadi, kakay amin nga pulita kayo laang di agpadi, haang nga mabalin na kita katulong. Kaya dato'y agad-agad kumaunag sagsagana mo, dati libita, kung may isa ng pamilya di padi, siyempre no madaraan mo laan, no manakuha mo. That is ambition. Nga ambition na agbalin mo nga padi, madaraan, madadaol yung ambisyon. Katapta dati mo Samaritano, haan na nga kapamati, haan na nga ammo kalabang dati puli kagurugura na, irororomon na nagito yung Samaritano. Handa kayak, dati Hodyo, handa kayak. Kaapayahan na kapamatyan, handa na kakulturaan. So malat ito yung Samaritana nga babae. Samaritan woman, ihimubon. Da kayo nga Hudyo, kung nanahan niyo magbalik, di makiinom ka na kami nga Samaritana. Yung api nga tumawat ka kanya, kung nana. Ni ako Isos din niya dinagkita na ihimubon. Iso nga kanya, da handa nga agkuhan, ngam iso, handa nga agkatunusan, maipaharit iti kultura ta ngam iso tinangtulong kendayjay tao. Katapta ko na apaya nga rod naludsod ni Apo Isos, sino nga rod ti pudpudno nga kaaruba dayjay nga dunuran. Tapta ko na dito maestro tilintag dayjay na ang tulong kanya na. Kanya di ko na nain ka nga rod kaaramid mo ti kasta. Sa ludsod, daytoy maestro tilintag, si asino ti kaaruba. Datayuman. No kaya mo nga aramidan di tumulong, sa lugsudan tayo, sino ti kaaruba tayo? Go! Ewan sa mo kaaruba yun. Kakay sa mo dahil tao maawan mga kaaruba na. Ti kaaruba, no na tayo, when we speak of neighbor, haan nga di jay, first person, outside our fence. Ti kaaruba, haan nga di jay tao, ijay likodan, ti alat tayo. Ti umuna na kaaruba, nilakay mo, ni bakit mo, taanak mo, ni nanang mo, ni katulangan. Gusto mo nagpanunod tayo ti kaaruba, haan nga dagat tayo, ay, dati ka kaarubang tadaya, nagchichismosa na. Kada kayo nga yung pamilya. Atay nga among nga chismosa, dahil di ka chismosa mo, atay nga madamag mo. Di mo nga kaaruba, dahil diyay katulkulapur mo, diyay kabalay mo. Haan ka nagpanunod ti kaarubang, diyay, amyan na nabagatan laot daya, dahil ta pamilyam. My first name ko, dahil ta asawang. Isang harap na kuna tayo pa hindi nag-training tayo, anya di kuna tayo hindi nag-training tayo. Hanggang nga umay agin si Servito'y altar, hanggang nga umay agin babasa, hanggang nga umay agin tatalos ti ulag ti simbaan, no dimot maornos niya pamilya. Balbalatong dayjay. Kala ko mag-ayat naman, lumaban ang mama na kagawad ako, ornosan di pamilya, sa kanto may agserbe ni barangay mo. Hanggang nga kung di uniforme mo ti tano. Wow. Hanggang nga agin niya naganan. Hanggang nga may agin yun na porme nga, agin kakagawad. Na kunwari na lain ka di ayam ni barangay, di umuna nga ornosan, umuna nga pagserbya, di niya pamilya. So ako na ako, tanod ako naman. Ako, ornosan pa yung umuna, umuna nga kaaruba. Hanggang nga mapanagtiliw, itigay tao nga di sa bali, tiliwong pa yung bakit mo. So nangaro, tigismosa. Kapitan mo pa yung nilakay mo, abayaan, karabarpet na ron, kaglalaaw. Who is my neighbor? Sino ti kaaruba? Ti umuna sakbay tayo nga mapan agmisyon, sakbay tayo nga mapan, kitaon tayo, ay sugarod nga adda, hindi yay ko na tayo nga,
Ay, ginaganan, di isungarod nga rin po na tayo nga urnusan nga umuna di pamilya, kaya iso di paggapuan tinasaya na tao, no hantay mo urnos iso man di paggapuan tinakis nga tao. Iso mo nagpanunod ka di kaarubah, nagpanunod tinaot tayo abatatan amyanan. Kaya muna nga panunutan, dahil kas anong nga urnusan di pamilya, kaya nga Serbia, o ano, wakwak irat ni bakit, no? Kaya nga ayatun uray maligarin ng mang serbikin nila kaya mo kay ingag kaya nga serbian ni katugangan. Igan ko di matan ako. Kaya nga serbian. Higag balay mo. Sakbay ka mapanig sa bali. Ikaw nagkaroon na sakbay ka na agbatunta. Sakbay ka na agkalungan-lugong iti dipat ka na. Ano yung dipat? Basta polusyon at datanod punatan sa dipat. Sakbay ka naman pa niya sa balik, yung umuna nga umusog din diyan, di ka arubang. Tanah alas, may katulig di simbaan. Kasi ano nga, bagang nga, umay ka agserbi dito. Umay ka agserbi ka altar. No, di mo maurnos di pamilya, balbalatong na yan. Uri na lang yung maglaka. Kasi ano nga, bagang nga, di kumbento ko mga, agsisisa tayo. Naurnos na sisa panat kayo sa, dagang nga mismo, di ulit di kumbento ka, di ka maurnos. Di kami makakaawatan. Adamo na limod nga buron-buron na ito na di. Diyan natin serbi natin war-wara dawag tayo. Huwag na to, kuna na nga ron diyan. Aranidon diyan, iba. Kaysa ko na sakbay tayo at paano natin sa bali ang aruba, yung umuna nga kitaan tayo, nga pagserbian tayo, ginasaya tayo yung pamilya. But, pagdiferensyahan tayo, sa unamin nga agserbi. Anya ka agserbi, agserbi ka nila ang ako. Agserserbi at yung nagtipamilya. Medyo adarabrabaw na dyan. Nagserserbi ka, adanayon na mapakitang gilas. Amoy di pakitang gilas? Oh. Kala ko man, agserbi at ije pamilya ako, which is agserserbi ka. Kitain nyo din muna, pagi, libita, haan na makapagserbi ni pagi because of the bias na, because of the altar, profession tayo dyan. Kaya nagdagduma ka, at the profession mo nga ni, iso nga narigat ka, makakaaruba, o rin yung nagtibalay, sika ka nga tuwan ka, sika nga rin tiniadal. So, mati awag nila kay muking ka, ma'am, kasi nga kamis-mes paraka ka ron. Kasi lahan mo lang ay, may katwa, dahil ambisyon, dahil kaya tayo na papadladuma, at ambisyon tayo, at tartarigagayan tayo ng pagbaliran, at daur-urnungan tayo kagatangan, hanggang makaserbilya ka arubang, ay hindi pa aksida na imasan na maya, inyo tangkaon! Ambisyon. Ngam ko na tayo kami nga agserserbi, at darabrabaw na, uray siya kapadi. Ibaga ko makanyayo, umayak agserbi kanyayo dito sa Salcedo. I don't buy the idea of being a serbi, mag-serbi. Ay nakaya ka na sa una, mag-serbi ka, mabaling mga pagpagustong laon ni Apo Diyos, pagpagustong dagiti tao, pagpagustong ni Obispo, pagpagustong dagiti ko. Nung kami mag-serbi ko na adarabrabaw na di panagawat ko, panagawat ko lang. Iso mo mag-serbi ko na kami kag-serbi. So, marunong nga danadan nyo at duma, constructed during the administration of Indo Cortez. Pinagdakil mo pa dinagan mo, follower. So, nagserbi. Nagserbi din yan. Balbaliwan tayo, nasyak na narabaw kami dito nagserbi. Ano din naman yung ibaga na di ba nagserbi? Why don't you make it a way of life? Dahil sa Maritano, tinulungan na, dahil na bugbog, dahil kinidnap ti tagakalangkwasan, kinidnap, nilong-up ti tagakalangkwasan, haan nga, handa nga limipat, maagdaldalya sa tisunahan na ang amo, ngang gaputan na asyang, iso tiwagas ti biyag na. Iso nga dahil panagbiag tayo, hindi pamilya, haan ko mga because of service. Anya di ko ang tayo, iso gamin ti katataong, iso tiwagas ti panag, biyag mo. Nga uray magdaagkam kamali, tiwagas ti panagbiag mo, nasayaat ka, baka wanang itulay mo lata.
Kano agserserbi ka, medyo mauma na dyan. Tiwagas ti pa nagbiag mo gapot apadi ka, haan na tay, ano ti schedule, hangal pang magusto iti tao, hangal pang magusto, not even pang magusto to gata. No di iso ti katapag, balinan mawagas ti pa nagbiag mo. Kano maaramid mo na dyan, unag ti pamilya, sumurot da, di ka tiwagas ti pa nagbiag yung pamilya, agpipin na kawan. Uri ada nagkamali at ikin na awata at naman aagpungtot no daduma ta maroron ngam agsugli ni relasyon ta isugurot tiwagas ti panagbiag tayo. Isong ako na mo na agserserbi ka la nauma ka nga lablaban, nauma ka nga gipalpalumipinan, nauma ka nga agi ornos ti sinilas dano katutudo nagsasarutan agserserbi ka ni. Nung nawawagas ti panagbiag yung mga kakapbalay, kahapon nga rin istrikto di ipalulipin mo na, tagpapala kayo nga mamayat ti kananakon na, amoy ti taong agdamanak nakon na, amoy ti sa mga taong agdamanak nakon na. Gloria iti Diyos kadagiti ang tao nga adda, naibag ti panag nakon na. Agbalin ang kananakon, agbalin awagas ti panagbiag, kano service ko na tayo, mabanog ka, maguma ka. Isuda niya ko na, nauma ako niya, bibiyang father. Lanaan kang tamatay ka, ay maan. Iyang abot ko 100. Kasamo ko na nga nauma ka. Data itid ti gobyerno nga, kwartang to ka, ang mo magasto, ang apaya, madimod na panagnanan mo, igalangan kasi naglap, chisa ti sida, kunang maglaan. Hanggang mo makapasyaran. Nauma ka, apaya, iso na tayo mabanbanog, marigregatan. Iso na tayo maumuma. Aming katrabaho tayo, agserserbi tayo laan, agsaltak. Ngam no iso tiwagas ti panagbiag tayo, iso tirig na tayo, iso kananaton tayo, ang kapulos mo uma. Uray mamin ano nga agkamali nila kayo mo. Uray mamin ano na ka nga pagsasawan ni bakit mo. Gabot tayo iso tiwagas ti panagbiag mo, iso kalakaan na solusyon na naman na nauta bakit mo, agtulang ka. Kauray niya kung kunana ka, inya, kunan nga isuman, ang agda nga marurog. Apaan na ka, wag, magkalata kita, marurot babae ka no tayo sumanao ka di pa sumumbat dila kayo na ay ako ang punta. Nung sumumbat ka ako na nang sumumbat ay na nakasumbatan. Hanggang makapudpud no. So nang waya ka nung to isang katataong tinakal na ima nasaya ako radya kung kunan naman yan. Kasi di babae, to ti katataong mong ka dahil kung haan ka nga mabandog, hang ka nga maumang kapaya, siguro tiwagas ti panagbiyak tayo. Ngum na di tao, kanda pala nakuha na nga, nabandog ka ka, sisyak lang ang tarab-tarabakon. Oh! Ipaturog mo nga ang taray ta pamilyang maawang ka. Awang tinimbaga ka na natin diya, agserserbi ka, feeling mo lang. Hanga aggaraw ta pamilya mo, awang ka. Feeling mo lang, hanga aggaraw ta simba na awang ka. Feeling ni Ropo, kasla, siyak lang, hindi makapun. Agra naman dahi ta. Ado kinasayati ka na natin na. Ado nga talent, andakan niya tayo, pagtitipungan tayo. So mo na who is my neighbor? Sakbay lang at paano natin sa bali, iyon nagtipamilya. Kasi ano di pa nag-serving? Don't serve. Make it a way of life. Aramidam nga isotiwatas ti panagbiag mo. Kung nakaring ka, at kapi ka mo basit, ay lalo ka pa, hindi ka maglulwalo ganun mga ring kayo sa. Niya, lalo yung mga. Ako, ipagtun ko man niya rumwa. Ito ka pa dyan, kanarap mo kanya nga taong mo, ako ipagtun ka niya. Sakbay ka madurog ko, mayat na tagtaga-ina, kongkonan mo kami. Anya mo na ka na lalo. Imbes na ako, giyaman na, kadaman na salon ako, iwalwan mo tibungal daw, agbalin ako mga naragsa, agyatak na aldaw. Ilisin na kang kami na pigat, pagyaman ng Pinoy, agdan niya kada kami. Nang naawat mo di, lutlot ko di kaarubang matusino ka, paspasakitan da! Paspasakitan da! Kumatang ka mag-ang! Nagkarasakas na tabawang na ka,
marunong ka, hindi pa karunong ka. Hindi ka, tinunyita mo tinunyito. Apa yung marunong ka nung nabanglos sila ka-aruba? Kalangwasan na ita. Kaya isang ako na nagyan mga kinapundusan, ragsa kung mag-isong diwawas, di pa nagbiyan kung ako, pagbalinan na ka na po nung agayat at tangal daw. Ako nung may ikaw anang maruruntot tangal daw, ikan na, hindi na pa kong baba. Ilit-lit na kami mo, di amin na pagpigga na, hindi lang nakarawan tayo. Tano Jay, bagay ka, at balik ka wagas, di pa nagbiyan tayo, anya birukan tayo ngay. Or kung mo nga kaaruba tayo, o nagsasa usumurot ta. Nagiwagas di pa nagbiyan yung atakabalay, at nakaaruba, anya nga di pagbarbaliwan pilubo. Sino pa iti agriga? Wagas di pa nagbiyan mo, at nabunga, at subsubra di bunga ti pariyang nga nalila kay Indo. Si tayo ako, managparamo. Ngamutin man ang labas si di papayang yan di kaaruba, ka bilbilaman. Maksayang lalata, akong kakimo. Nung nadiwagas, di ba nagbiyan mo ka, Nay, antay, halakin nyo man kasi dayo, abay nasayaan nga puso. Nay, nakatakawang tinabong si dayo. Ay, nakapagpaligon mo dun, tinakawang narabaw. Di Nay, agbalin nga wagas, di ba nagbiyan mo nga nasayaan, di ka pabalik mo, sino, agaligat awan, ang bisin nga kaarobang, tanong agdaan ka, pitin narabo. Agdaan mo kaarobang talaga mo niya, kaman agdadawat mo, mga madawatan. Nang runa nung taga-amgid, kuno ka lang pasahan. Hindi ka kamortaan, baka mo kayo. Awan ang mo. At damag kas din na tao, but they are not happy. Haan nga nalagsak, kas din na tao. So niya kung na natin, agday-dayaw ti Diyos, maparangkuda, do bingayang, gaputa isong katataon, gaputa, pagday-dayaw mo kini ako Diyos, natigirak, puti ka kung daw. Hanggang gisingir, dakay magawin ka, hindi pa inangdag, inikak pa hindi ko ha. Agibakit, ang mga isang agibakit. Agibakit ha. Naisutiwagas, di pa nagbiyan mo man nagparabo. O sarang. Naisutiwagas, di pa nagbiyan mo, di kinapakong baba. Haan ka na paaba. Nutiwagas, di pa nagbiyan mo ka naamdor na aganos. Haan ka na paaba. Talaga dumakag, ngam na panunutan tayo, agserserbi tayo, siyaklaan ti makapataray ti pamilya mi. Siyaklaan ti padi nga makapasahaan. Mabanog ka. Ngam no iso ti katataong awan ti problema. Masupapakan man din saan adaran uking ka kaapaya para nga rin kami ang Diyos. Kaya maaramid tayo yung agakaruba, kasama pamilya, agakaruba, masumaya at tigimon tayo, niya may problema tayo. Tilaban nga rutatan ka, diya nga ruti kunasan ka, gapot at the profession tayo nagduma, at higanan tayo, at salikwa tayo, narigat tayo nga agservi, kapaya nga isok katatao tayo, kaslamod na diya ng labas na diya. Nung natiwagas, di pa nagbiyak tayo, diya na bagti pa nagnanadom na niya problema rin tayo nga rin. Kunahan nga rutatan ka, ang labar ngayon, hindi na payamanan, pasayahan, kunahan. Tilaban tatanaan na pinabaknangan, pinarag, saan? Hanggang po at danagatan mo ka siya, pinaragsakan naan. Tibaggapuan piragsak mo, no, kas ano ka nga agaya, kas ano nga diwagas, di pa nagbiag mo, para kini ako Diyos, hindi kitao, iso dahil di Banghelyo. Nang tayo marami din dyan, matay ka anak, nagkapupakan. Kung rin ipabalong data nakakado nga, bakbok mo dyan, masirurupagad ka, niya, ganas mo. Ang kay mang tanaw tinatay paliiwan niya. Nga nakaropagod kung no saan. So kung namatay ka, ay agpakpakaasik at tinipon ni Roria na ipinpintasan takto ako nang naropagod tarupan. Nabangkay mong minatay, di yung sakit ang awan. Nakaipulsakay ti Captain Sidon, hindi ka pa nagluwalaw. Naibag mo amin nga kendin, hindi ka pa yung manaw. Niya mo dagit na malugi ka nagninatay. Nung nadiwagas, di ba nagbiyak mo ka man nga asi, awan amin problema rin. At bibiyak na nalagnan, at bibiyak na nagalos. Maahi-ayo ti tao king ka, automatic maahi-ayo man at Diyos king ka. Nung ti tao ka, agday-dayamudom king ka, di ka agdayamudom. Amo hindi sa magdayamudom. Yung mudom ti mga aruba, datang na, nakunata ka niya. Anya, dati ko naman niya ako Diyos. So ano maahi-ayo ti tao ka niya, maahi-ayo man niya ako Diyos.
Gamong nga ayatin ni kabsat mo, ang mong ayatin niya po Diyos, among ibaga ang ayatin niya po Diyos na di nga makita. Di pa makiyat na karubang, nanuro pamilya. Haan nga din po ko na. Itiruarte alag tayo, naragsak tayo, nagagat tayo, naserbi tayo, ng di mo nagtibalay ko, madimat. Balbalatong data. Matiday ta. Haan nga gusto data. Sino ti kaaruba? Pamilya, kaaruba. Hindi ka sa napi aramidan, haan ka nag-serve ka na kwata, haan ka nag-serve. Pagbalinang awakas, ti panagbiya. Nga maaramid mo data, yan ti maalam, rapo, iso ti kunana, kaya tayo nayaw ti Diyos, maparapo ka. Patuya ko yan tayo ti pamati, mamati, Diyos ama ang nakabalay namin, ang marasway ti langit. Mamaya abugbugtong na anak natin ako tayo. At imao ti arami ti Espiritu Santo, inianak ni Santo Maria Terese, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, ngayon sa iti krus na tayo ketne kanin, imulo iti ayang dagiti na tayo, nahunga ti may tatlong alda, imulit sa ilangit kat situtugaw ti makanawan ti Diyos ama man nakapalin namin. Agapondo sa jay ang may mamupong kadagiti si Biblia kay kadagiti na tayo. Mga kayak may Espiritu Santo, pagkait may sa Iglesia Katolika, di ba nagrinano kadagiti sa Santos, di ba nakapakawan kadagiti basbaso, agad punat pananungar di ba di kandiyan na nanay. Puisuro na kami ang mga mo kin mga yatken ka, tapno at dakin naragrag sa di ba nagserdi kan ka, di ba nagbiag ni iti panagdalyasag mi iti dalan ti biag, dumatat kam itaken ka nga dawat kadagiti kasapulan mi, iti tunggal panggep ko nami, Apo isuro na kami na agkararag. Apo isuro na kami na agkararag. Ikararagan tayo ni Apo, marunong na obispo tayo, ken daliti papagi tayo. Agtali na ed, kinabingit ko mga panagserbida, iti ba ed, ikinarigat ti agdama at siyempo. Kumararag tayo. Apo isuro na kami na agkararag. Ikararagan tayo dagiti opisyal ti ili ken probinsya tayo. Kanayon kumangay trabaho da, ti pagsayaatan ti kaadwan, babaen ti panipasdet da kadagiti wagas ti panagduras. Kumararag tayo. Apo isuro na kami na agkararag. Ikararagan tayo ti parokya tayo. Umadukuman ti mangidaton ti bagida nga agserbi, itipada a tao, kastanda ti nairot nga aya, ken pammatida iti Apo. Kumararag tayo. Apo isuro na kami na agkararag. Ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo nga agtatrabaho kadagiti ganganaet a lugar. Dumuras kuma ti pamilya ang napanawan da, ket tita kumabaybayan ti pammatida iti Apo. Kumararag tayo. Apo isuro na kami na agkararag. Ikararagan tayo dagiti mapugpukawan iti pammati. Silawan kay tarabayan kumati Espiritu Santo ita, amang patibker iti dayta a pammati. Kumararag tayo. Apo isuro na kami na agkararag. Aguliman tayo magdawatan na gigubukot tayo kapanggay. Dagiti panggal ti pamilya tayo. Hindi matikarkaragan dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo ang mga ikarkararag kadakwana. Kumararag tayo. Apo isuro na kami na kararag. Managparagor nga ama inted mo ti tunggal may sa kada kami sigon ti pakasapulan mi. Patgam kami dagiti dawdawaten mi iti kasta. At adda anabingat ti tutulong mi iti panagdoras ti simbaan dawaten ti daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
Kumararag tayo, kakabsat, tapos na tayo, kendalito'y adaton tayo, makaayo-ayo kumain ti Diyos Ama, aman na kabalin. Amin. Pero may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay loryaan, tinagan na, ken kastawit pag-impagan tayo, ken ti kadapupan, tinasantuan na iglesia na, ang putalyagon ka dalito'y daton ti agdaw-dawat nga iglesia, kiti paay mo ang madeddegan ti kinasanto dagiti umawat to iti daytoy ay Eukaristya gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda uma kada kayo. Itagaayo dagita puspusoyo. Kagiyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na yung may karigat rumbeng anong mi, gat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo kendiso, agyaman kam ken kao ako na santon nga ama, man nakabalin kadag na nayon a Diyos. Tapi nga rason, dagiti amin nga adda, ket inornos mo di pa nagsisindo kat dagiti panyempo, inaramid mo ti tao amayasting italadawam, ket intalek mo ken kuana dagiti amin ang nakakaskas daaw agapwanam. Iti kasta kasuno, ito rayan na dagiti amin na pinaraswam, ket daydayawen na ka kadagiti aramid mo ana indaklan gapo ken Kristo nga Apo mi. Anan sana makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ket ikantami ti imno ti panagdaydayaw mo, gat kunami adi agsarday. Abiid ka akinasanto, kat sikati gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin bingarot, ti paay mo na Espiritu mamang pasanto, kadagito'y adaton,
tapno pagbalinem, kiti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sampay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti kinapay na iyaman kanta, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alawin nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagi, isu may iyawat to ang maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alawin nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ang maibuyat to, ang maipaay katatayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Itinurot pa ng ilagit mi ti papatay, kan panabungan ni Kristo, idapon mi kan kaapo, ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kakay paay mo ang maikari kami, ngadda dito isaklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipang kada Apo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan, kat parayrayon kayat na anadyosan. Laglagipang met ni Leon a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ket papati. Laglagipang pay Apo dagiti kakamsat mi abing mo sayan na si inanama ti panabungar danto iti sidong takaasin. Awatin kat ida iti sidong taraniag mo pagkakitaan daken kay rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasin kada kami. Arabidam kuma maikadikam amin iti agnanayon abiyat. Ket magiranod kam to kene inggasat na Birhen Maria nga ina ti Dios. Dinagasat nga Jose na esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kaya dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kang tukad met kadakwada ang magitantan o ken magidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti silong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imigan ka man nakabaling nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti igdana. Kitay umararaw iti Ama, kakwalwad tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi iddam kada si aayat ti kapya kadagiti algaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ti pasul mailisi kami ti amin ariribo maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anang namarin mi ken ti ay Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kapukwa na biguray, pinapabalik tayo, O ako may ang Hesus Kristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gabukan niya ti kadto kada kayo. Saan ka kadagiti basbasol mi tiningningan ngaligat ti pamati ti iglesia, katkas mayan norot iti pagayatan, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiat ken agari, iti agnanayon nga awan ti ingana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. basta kuman. Tinapakumbaba, tinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, ay itonggal may isa kada tayo. Kapya, kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Dios mangikat kadagiti basbasol ti lumong nagasat tayo anaayaban iti daytoy kapadayana. Apo yakay kadiro na ikanya ken kinay salakan sa una bayan pagtuntay kadagwa.
Umararap tayo. Ipaay mo kat ako tada kami nga imawat kadagiti na santo na parabor mo. Gaputi masansa na panangaw-awat mi kadakwada, umatalumet kumati ibunga da, ama ipaay ti panakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Nagtugaw tayo. Ituloy tayo manan ako ti dari proyekto tayo, madama ti mayroon din mag-lunes na jay painting, na jay silid, jay simpaan tayo tapno tuloy-tuloy ti nakapagpintas na, kabayatan na, at di jay hall tayo, makubungan, masitada nagbalin na close, at trabaho, at may trabaho ng lunes, ang pinag-second collection, dali takto panaganan ti second collection niya. Nawang kwarta tayo, maada, naparabor ka na kayo tayo, so wagas pa nagbiagyo, iyan yun lang ta, ijay kupisan, parisipwan yun lang ta niya. Kapagpakan tayo, nagdago nga ti papaya yung hanyo may ibos, umayo lang ta, ilgan niya. Kung tayo nagdapuji puso, ang siraragsak, nga tayo hindi ka sakit tinakam na. Kaya na minsan nagsidaak, kasi makita dyan, pagdaw ko na lang, gidbon na ka ng kuwasa. Ay, awan ko na. Kaya di mairayat, urain niya, mabalin, ang dali tayo ito lalaki, patulong kami ito nung may set up na, kasi naparpartak niya, tapos yung tayo mo kita, may bayat ko, kaya agmasa na kadawa, kaamutay mo tali dyan, tapos nabiyan na natartaras, di kayo trabaho, ikararagan tayo, at awang kwarta tayo, talaga, dabi utang nyo, ng masapol ng simpa, ang dali masimpan, kamong tuloy po Diyosan niya, dali jay indonarda nga para labor di jay tugaw, nga madamang ararami di San Vicente. Ngayon ko na ti mayura tayo nga usarimon para iti all. Para sweldo ko na isunan to kanot magdedeliver na, iso nga pagyamanan tayo ikararaga tayo dali tinayat na tumagtulong ti parokya tayo. Kaya iya trabaho tayo, tamal paskit din niya, sakbay tayo nga pumusay. Nataykan di ka pala nagayak, niya natayta. May trabaho tayo na damay tulong, at damay yaraya, no, at danto, agpayag kami ito kada di tumulong na agpa ako. Ipanay ko pasit niya. Nang awang pinilikan no, madigirit na yung kay umpumahin niya. Diya kahit trabaho nga nakamurarod, makapaakar, taro pa yung kasi ko na. Pagkitulungan tayo sayang, di dyan kung daway nga mahiligpas ka di dyan. Kasapulan mo launay niya, tumagdar tayo. Kararagan tayo tatar, birthday ni Apo Arsobispo tayo. Ti Apo at Dapuma ka kayo. Bendisyonan na kayo timan na kabalin na Diyos, ti Amangin, ti Anak, and ti Espiritu Santo. Lalapaz na din na Santo na Misa, tayo ni ti Ayat, and Kapia, ti Apo. Pagabilat tayo amin, Apo.